Imini yesabatha, imini engcwele. Mandithi nam kuThixo wam ndiguqe ndisondele. Imini yesabatha yemvuke kufeni. Inkosi yami umfeli wam waphuma engcwabeni. Imini yesabatha ekuhlangana ngayo. Ndobakho nam kwindawo yam zendibuyolo ngayo. Imini yesabatha, imini yemvuyiso. Ngolwimi lwam nomoya wam ndoyenza indumiso. Imini yesabatha napha ezulwini. Ngomoya wam ndiyeva nami imvumo enkosini. Nkosi yesabatha, ndisekho emhlabeni. Lithemba lam ndonyuka nam ndingene endumisweni. Masithandazele. UnguNkulunkulu wethu, ungamandla ethu. Ufunyanwa ngosuku luncedo impela ekuhluphekeni kwethu. Ekuseni Nkosi sisaku-level 4. Siku-lockdown, Thixo wethu onamandla. Siyakhumbula Nkosi enamandla imini yakho engcwele. Sithi Nkosi ngena nathi kule nkonzo. Uthi amazwi azowa Nkosi afumane indawo yokuhlala ezinhlizweni zethu ngabanye ngabanye. Finyelela ke Nkosi nakulabo eseberhaqwe esisifo abazivalele kumakhaya abo. uNkulunkulu wethu onamandla, ze ubaphilise ngoba Nkosi ukuphila usentendeni isandla sakho. Iba ke Nkosi nalabo abalahlekelwe izihlobo zabo, uNkulunkulu wethu ufinyelele Nkosi engcwele nakubo. Asinaye ke omunye uThixo, nguwe wedwa onguThixo thina singabantwana bakho. Thabatha ke indawo yakho ke kule nkonzo. Nciphe mina ukukhule wena ngokude ngemphakade. Amen. Mandi thabathe lithuba ndibulise kumagosa asekhaya. Ndibulise kubakhokheli nezinkokheli zama-departments, obawo, amadodana, omama, iWesley Guild, abantu abasha, onoRosette, abashumayeli belizwe likaThixo, intombi zokuvuba, ichurch choir, nabo bonke ke abadinga ukuhlonishwa kwibandla lethu. Mandi thabathe lithuba ndilibulise egameni elihle lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Masifumane ke ilizwi kwabaseKorinte besibini isahluko esika-12. Siqale ke ukufunda from verse 2 sigcine ke uverse 10. Ncwadi kwabaseKorinte besibini isahluko esika-12. Siqale ukufunda from verse 2 to verse 10. Imibono kaPawulos, uviko enyameni. Verse 2. Ndazi umuntu okuKristu kuyiminyaka 12 nokuba ubesenyameni emzimbeni na andazi, nokuba ube ngekho emzimbeni andazi, kwaziwa uThixo. Othe lowo wacwila wada
wasiwa kwelesithathu izulu. Ndiyamazi ke umuntu onjalo, noba ubesemzimbeni na, nokuba ubengekho na emzimbeni, andazi, waziwa uThixo. Okokuba waxhwilwa, wasiwa eparadise, weva amazwi angenakuthethwa ekungavumelekileyo ukuba umuntu awathethe. Onjalo ke ndiyakuqhayisa ngaye, kodwa andikuqhayisa ngokwami nganto ekum, ingaba ngokuswela kwami amandla kodwa. Kuba xa bendingathi ndithande uqhayisa, bendiya ngaba ndiswele uqondo, kuba bendiya kuba ndithetha inyaniso. Kodwa ndiyayeka, ukuze kungabikho bani ocinga ngami ngaphezu koko abona ndikuko, athi mhlawumbi akuve kum. Kwathi ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu ngenxa yezitshilelo eziyincamisa, ndanikwa uviko enyameni, isithunywa sikaSathane, ukuze singixhwithe, ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu. Ndayibongoza kathathu iNkosi ngaso isithunywa eso, ukuze sisuke kum. Ithe yona kum, ubabalo lwam lukwanele, kuba amandla am azalisekiswa ekusweleni amandla. Ngoko kukho khona sendiyakuqhayisa kamnandi kakhulu ngokuswela kwami amandla, ukuze ahlale phezu kwami amandla kaKristu. Kungoko ndikholisiweyo ukuswela amandla, ukuphathwa kakubi, ziingxakeko, ziintshutshiso, zingxinano ngenxa kaKristu. Kuba xa sukuba ndiswele amandla, uxa ndinamandla. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi ibusiswe okufunda kwelizwi layo ngoku kude bengunaphakade. Amen. Sifunde ke bazalwane incwadi kwabaseKorinte besibini isahluko sika 12. Saqala ukufunda kwivesi yesibini, sagcina ke kwivesi yeshumi. Kodwa ndinqwenela sithandazele kuvesi 9. Ithi yona kum, ubabalo lwam lukwanele, kuba amandla ami azalisekiswa ekusweleni amandla. Ubabalo lwami lukwanele. Sifumana pha bazalwane abathandekayo, rhamente entle yasekhaya, umpostoli
umpostoli uPawulos esamandleni laseKorinte esarawunded ngabanye abapostoli, ngoba kwibandla laseKorinte wayengeyedwa umpostoli uPawulos njengompostoli, kodwa abekhona abanye abapostoli. Ubabalo lwami lukwanele, kodwa wayejongelwa phansi umpostoli uPawulos, wayengamanywa umpostoli uPawulos ngenxa yophasti yakhe njengomfarisi, ngoba before abe ngumlandeli kaKristu wayethutshisa amakholwa engumfarisi. Khamene ngenxa yephasti yakhe umpostoli uPawulos bamjongele phansi ngenxa yendawo avela kuyo, ngoba sometimes abantu ngenxa yephasti yethu basijongela phansi ngoba besimamela iphasti yethu ifika kuqala bangayiva into esiyithethayo ngenxa yephasti yethu. Uthi ngenye imini umpostoli uPawulos ezama ukucacisa inguquko yakhe, uthi ekugqibeleni kuzo zonke izinto uthe wabonwa ndim ezama ukubavezela Khamene engcwele ukuthi uguqukile. Khamene engcwele uthi xa ethetha nabo ngenye imini ezama ukubavezela inguquko, uthi I am what I am by the grace of God. Ndiyilento endiyo ngobabalo lukaThixo. Uthi xa ebavezela isitshilelo uthi ndazumntu ekuKristu. Khamene engcwele ethandwa lizulu, ndazumntu ekuKristu. Uthi kwalesithathu izulu uthi kodwa noba usemzimbeni noba akekho emzimbeni andazi uThixo owaziyo. Khamene engcwele ngoba owakho uThixo wayemtshilela. Khamene engcwele ngoba inezinto abecinga ukuba umpostoli uPawulos akanayo imbono ngezinto zamazulu, akanazo izitshilelo ngezinto zamazulu. Wathi ngaye uthi ndiyamazi umntu ekuKristu. Khamene engcwele ethandwa lizulu, wathi ndiyamazi umntu ekwalesithathu izulu exwilwe wayebiparadise. Khamene engcwele ebiparadise echaza ngezitshilelo ngemibono ayenayo, ngoba ayikho into embi njokulidwa ngumntu ongenazo izitshilelo ngezinto zakaThixo. Khamene engcwele ethanda umzwa ethandaza, umzwe vula umlomo ukuthi lo mntu akanazo izitshilelo ngezinto zamazulu. Khamene engcwele ethanda lizulu, uthi lo mbhali wathi ndiyamazi umntu ekwiparadise ekwelesithathu izulu ekuKristu. Khamene engcwele ngakhumbula amabhada amabili emnqamlezweni. Khamene engcwele ngakhumbula lawo mabhada amabili ehleli noYesu emnqamlezweni. Khamene ke esekhaya lithe elinye ibhada, khamene lithe elinye, uma uyinkosi awuzikhululi ngani, usikhulule nathi. Khamene ethanda lizulu lithe elinye ibhada silapha thina ngenxa yeziphambeko zethu, kodwa lo akanatyala. Laguquka ibhada lathi zumkhumbula ebukumkanini bakho, wathi uYesu kwanamhlanje ndiza kuba nawe eparadesi. Ubabalo lafinyelela kumntu engakhonzi, ebengenaklasi, engenamarhamente, lafika ubabalo. Khamene engcwele umntu ebekathi engazani noThixo wangena kwiparadise. Khamene engcwele ethanda lizulu, ngoba ubabalo, khamene engcwele, is unmerited favor, into
oyifumana ungayideserve, walifumana lo muntu olibhada oyizelele semnqamezweni, wathi uYesu kwanamhlanje ngizakuba nawe. Uma siphuma siyabantu sishumayela olobabalo grace efinyelela kumuntu noma engayideserve uwezamandodana evume esixekweni ethi nakanamoni asikulahli simile umzuzwana simele kwawewe ngoba apply le grace, for my grace is sufficient for you. Ubabalo lwami lukwanele. Khamene ngcwele uthi umpostoli Pawulos uthi umphayize ngiqhayisa ke hayi ke ngisitshilele nemibono endinayo njengabanye abapostoli abapha eKorinte. andiqhayisi ngisitshilele, andiqhayisi ngemibono, kodwa ndiqhayisa ngokuswela amandla. Ngiqhayisa ngokuswela amandla ngoba uma ndiswela amandla ikhona ndinamandla. Uma kuphela wamandla ungena amandla kaThixo. Amene ngivele ethandwa lizulu uthi umpostoli Pawulos isithunywa sikaSathane senza noviko salifaka enyameni yami. Amene ngivele sahamba salifaka enyameni yami noba ndithandaza ndinoloviko noba ndishumayela naloviko. Uthi umpostoli Pawulos ndathandaza ndambongoza uThixo kathathu ukuba lisuswe enyameni yami, kodwa wangalisusa uThixo. Ngazi yiphi le nto oyithandazela ekhayeni lakho iminyaka ngeminyaka, oyithandazela emzini lakho, ebandleni lakho lawuphangela khona, ebantwaneni bakho. I don't know, all I know is that my grace. Usho njalo uThixo uma engalisusa uviko uthi ubabalo lwami lukwanele. Khamene ngcwele ethandwa lizulu abantu bangahlekisa ngawo, kodwa I want to say God's grace is sufficient for you. Khamene ngcwele ngoba uSathane akaphezi, umlingi akaphezi, umana njalo usathi uyahlabelela, usathi uyalida ecaweni, ulizwe uviko, the thorn in your flesh, ulizwe uviko enyameni, uzwe umoya ushona phansi ukuze ungaziphakamisi. Uyayiveza umpostoli uPawulos uthi the purpose yoviko enyameni ukuthi ungaphakami ngenxa yamagifti onawo, neziphiwo namatalente okuhlabelela kakuhle, okushumayela kakuhle, okulida kakuhle ecaweni. Uthi because uthi ngenzela lelo viko ngilivumele enyameni yakho ngoba ubabalo lukwanele ukuze ungaziphakamisi. Kuthi kwafika lo mzuzu okuphakama, uremember, ukhumbule, I have a thorn in my flesh. Kunento engihlukumezayo ekhayeni lami, kuneva emsebenzini, kunoviko ebandleni, because uThixo angifuni problem. uThixo akazani nabantu abaziphakamisayo. The reason noYesu khamente wayethi mehamba abe reminded ukhona umnqamlezi uviko enyameni kaYesu, wayazwa bayi iministry yakhe izogqitha emnqamlezweni. Khamente ngcwele athi xa ngalo bamkhuza badisipile bathi la ufa khona nathi sofa khona. Khamente ngcwele I don't know uviko elisenyameni yakho, I don't know the thorn in your flesh. God, I want to say i-purpose yalo thorn, yalelo viko enyameni yakho ukuthi ungaphakami ngezambulo, ngesitshilelo
onikwa zona ungaphakami. I-purpose yaleyo nto esekhayeni lakho ukuthi ungaphakami. uThixo-ke osemazulwini angigcine anilondoloze ngoku kude bekunaphakade. Amen.